wheels on the bus. Inikot na. Pwede pala to kuha na. Round, round, round. Ay, sagad na. Round, round, round. Round, round, round. Wheels on Pwede the pala to bus. kuha na. So, ikot. Tuloy na. Pero yung nilalagyan ng token, ayaw niya. Kasi hindi naman totoo. Ayaw. Narugot ta daligan, boy. Ikaw mo tata. Wala, ikaw matatadali ka. Agkasan eh. Agay. Oh, tama na. Nasarutan na. Tama na. Stop na, stop. Stop na. Wala na, tama na. Balik mo, balik. Dalawa. Hindi dalawa Diba? Ups. Okay na yan. Yay, okay. Wag, no. Magagalit ka na sa unahan. Ano yan? Anong color yan? Color? Red. Kulay? White. Color? Red. Plastic yan.